İşte geldik. Burası balık tutup mangal yapmak için harika bir yer. Balıklar solucanı çok severler. Ben solucan arıyorum. Evet, şurayı bir kazıyalım. Buldum. Bir tane yetmez. Aramaya devam edeyim. Balıkları mangalda pişiririz. Ben çalı çırpı arayayım. Ben de mangal yeri için taş toplayayım. İşte bu. Bir solucan daha buldum. Artık balık tutabilirim. Hadi bana rastgele. Şimdi solucanı oltamın iğnesine takıyorum. İşte oldu. Hop. Sanırım oltama bir şey takıldı. İlk balığımı yakaladım bile. Evet, dikkatli olmalıyım. İğne batmasın. İşte oldu. Bana tam da böyle taş lazım. Bir sürü taş buldum. Şimdi bunları çember gibi dizeceğim. Burada bir dal daha var. Kedi çocuk, bu kadar çalı çırpı yeterli mi? Evet baykuş kız. Sen taşları neden böyle dizdin? Bu şekilde ateş yapmak güvenlidir. Çünkü taşlar alevlerin etrafa yayılmasını engeller. Yakıyorum. Hazır mısın? Evet yak. Bak ikinci balığı tuttum bile. Çocuklar ben balıkları temizliyorum. Evet işte balıklar hazır. Baykuş kız biraz daha beklemeliyiz. Alevler henüz köze dönüşmedi. Baykuş kız bak, ateşimiz tam olması gerektiği gibi. Şimdi balıkları koyabiliriz. Tamam. Çok güzel koktu. Arkadaşlar ben çok acıktım. Merak etme, 1-2 dakikaya hazır olur. Çok lezzetli olmuş. Arkadaşlar harika bir gün geçirdik. Bence bunu daha sık yapmalıyız. Haklısın baykuş kız. Şuradan su alalım. Ateşle işimiz bittiğinde onu mutlaka söndürmeliyiz.